Jumpa kembali sobat dengan konten saya, konten masak-masak dan mukbang. Pada kesempatan video kali ini saya mau buat masakan kepala ikan tuna. Gimana keseruannya kita memasak? Ciao. Kita rebus sebentar dengan waktu sekitar 5 menit saja, jangan terlalu matang. Kemudian kita angkat dulu sebelum dimasak proses selanjutnya. Oke, kita masukkan bumbu-bumbunya. Oke, kepala tunanya sudah matang. Sekarang kita tinggal menikmatinya. Ini ada kecap, bawang putih, bawang merah, sama cabai. Enaknya disiram-siram begini ya. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yang makan. Terong Pukit. Terong pukit. Kita bongkar dulu. Luar biasa. Ini dia. Isinya di dalam masih banyak banget. Ini enaknya di tempat yang tempatnya
terus tuh. Hmm. Hmm. Nanti potong. Matanya. Matanya gede banget. Luar biasa. Ini kenyil. Insangnya udah kita buang. Nah, ada sedikit sisa-sisa.
Hmm. Hmm. Pedas. Hmm. Hmm. Mantul-mantul sobat.
Habis, Wan.